Уе хорз боны хабӕрттимӕ информацион равдыст студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Лекцитӕ стӕй практикон ахуыртӕ Мӕскуыйы ахуыргӕндтӕ ӕмӕ раззагдӕр специалисттӕ кӕнынц республикӕйы сывӕллӕттӕн. Курчатовы номыл институты ахуырадон къуыри бацыд йӕ тӕмӕн. Абон ахуырадон фӕзуат бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Алагиры дарддӕр цӕуы фӕндӕгты егъау цалцӕг. Специалисттӕ уыцы иу рӕстӕг кусынц цалдӕр объектыл. Куыстытӕ фӕуыдзысты фӕззӕджы. Знон изӕрӕй мӕ къӕвда нал и, мӕ та ма ӕрдӕр уаргӕ кӕны. Мызуры цӕрджытӕн алы къӕвда дӕр фӕлварӕнау у сӕ фатерты цыфӕнды гыццыл уарыны фӕстӕ дӕр цӕрӕн нал вӕййы. Сӕ хӕдзар сын банымадтой кӕлӕддзагыл, фӕлӕ цӕрджыты нырма ӕндӕр рӕттӕм раивыны фадат нӕй, хъӕуы уал сын рӕстӕгмӕ сӕ хӕдзары сӕр бампъузын. Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд оперативон штабы ӕмбырд. Ныхас цыд Запорожьейы областы Черниговы районы бынӕттон хиуынаффӕйады органтимӕ ӕмгуыстадыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг райдианы фӕнысан кодта, Уӕрӕсейы регионтӕ президент Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕххуысӕй фӕкӕсдзысты бӕстӕйы ног территоритӕм. Цӕгат Ирыстон алывӕрсыг ӕххуыс кӕны Запорожьейы областы Черниговы районӕн. Ныридӕгӕн къухы бирӕ бафтыд районмӕ арвыстой цӕрджытӕн донласӕн хӕдтулгӕ, организацитӕн балхӕдтой сӕрмагонд дзауматӕ инвалидтӕн. Хъӕу Черниговкӕйы цӕуы аргъуаны цалцӕг. Уӕдӕ сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны суазӕг кодта Запорожьейы областӕй 130 сывӕллоны. Ӕдӕппӕтӕй регионмӕ уырдыгӕй улӕфынмӕ ссӕудзӕн 705 сабийы. Геронтологон центры дзӕбӕх кӕнынц 24 адӕймаджы. Регионы инфраструктурӕ сног кӕныны план 2023-ӕм, 2025 азтӕм у цӕттӕ, загъта Сергей Меняйло. Документмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кӕндзысты ӕртӕ скъолайы ӕмӕ иу рӕвдауӕндон. Сног кӕндзысты поселок Черниговкӕйы канализацион системӕ. Сыгъдӕг кӕндзысты ӕмӕ раивдзысты артезианаг скважинӕйы ифтонггӕрзтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ Черниговы районмӕ арӕзтадон техникӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ аласын, стӕй кусджыты бригадтӕ арвитын. Транспорт ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады комитет хъуамӕ фӕкӕса автомобилон фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадӕн бабар кодта скъолаты ахуырадон процессмӕ ӕркӕсын. Абон ма регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд ӕмбырд. Ныхас цыд скъолаты бындурон цалцӕгыл ӕмӕ республикӕйы национ проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Мадзалы архайдтой хицауады уӕнгтӕ Рахизфарсы районы ӕмӕ подряд исӕг куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Беслӕны цы дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары аразынц, уыдонмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц цӕрджыты заууат цӕрӕнуӕттӕй ногтӕм аивыны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Дзырдтой ма Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм ӕмӕ Ӕрыдоны ӕртыккӕгӕм скъолаты бындурон цалцӕгыл. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй ӕппӕт къуылымпыдзинӕдты тыххӕй дӕр куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ хъуамӕ ӕвӕстиатӕй хъусын кӕной дзуапдӕттӕг бӕрнады минӕвӕрттӕн. Уымӕй уӕлдай, аиппытӕ иуварс кӕнын хъӕуы тагъд ӕмӕ бӕстонӕй. Сергей Меняйло ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хицауады уӕнгтӕ ӕнӕмӕнг дарддӕр уыдзӕн кусӕг балцытӕ районтӕм. Алы разамонӕг дӕр цы объектӕн дӕтты дзуапп, уыдоны уавӕрмӕ хъуамӕ цӕст дара бынаты. Курчатовы номыл институты ахуырадон къуыри ис йӕ тӕмӕны. Йӕ темӕ «Кристалл и его тайны». Мӕскуыйы ахуыргӕндтӕ ӕмӕ раззагдӕр специалисттӕ лекцитӕ кӕсынц Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Запорожьейы областы фӕсивӕдӕн. Кӕнынц сын практикон ахуыртӕ дӕр. Абон ахуырадон фӕзуат бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. И вот из жидкого раствора ацетата натрия у нас вырастает кристаллическая решетка. Получается вот такой вот кристалл. Химион экспериментты сусӕгдзинӕдтӕ фӕсивӕдӕн равдыстой Уӕрӕсейы егъаудӕр ӕмӕ дунейы раззагдӕр специалисттӕ, Курчатовы номыл бирӕвӕрсыг зонадон-иртасӕн центры ахуыргӕндтӕ. Абон та ма сӕм уазӕгуаты ӕрбацыд Сергей Меняйло дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн равдыстой цалдӕр фӕзуаты, ӕлыгимӕ куыст, киберспорт, психологон тренингтӕ. Мы должны были нарисовать четыре Возраста? Ну да, четыре возраста. Там младенец, подросток, взрослый и пожилой, ну, пожилой человек. Вот, сейчас мы обсуждали, какие есть плюсы у этих возрастов. Архайджытӕ 100 адӕймаджы, се хсӕн Запорожьейы областы Черниговы районӕй фӕсивӕд. Республикӕ сын кӕны алывӕрсыг ӕххуыс. Сергей Меняйло аныхас кодта сывӕллӕттӕ ӕмӕ педагогты разамонджытимӕ. Мы готовы вам помогать, поэтому мы там с Балицким обговорили все вопросы. Ну и с главой Черниговского района тоже. Поэтому приезжайте. Мы всегда рады. Мадзалы хӕстгонд цӕуы республикӕ ӕмӕ Курчатовы номыл институты президент Михаил Ковальчукимӕ бадзырды фӕлгӕты. Интенсивы темӕ «Кристалл ӕмӕ йӕ сусӕгдзинӕдтӕ». Мӕскуыйы раззагдӕр специалисттӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ скъоладзаутӕн кӕсынц лекцитӕ, цӕттӕ кӕнынц проектон хай ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг куыст. Разбавляют различными мастер-классами, выездами, чтобы ну, дети что-то другое за смену тоже узнали и попробовали. Интенсив ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Фӕсивӕд цымыдисаг программӕйӕ уӕлдай сӕхицӕн ссардтой бирӕ ног хӕлӕрттӕ ӕмӕ та ногӕй ӕнӕмӕнг архайдзысты сменӕйы. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ма Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта бӕхты театр «Нарты» артистты. Театр ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ у республикӕйы хӕзна. Абон у Уӕрӕсейы иунӕг бӕхты драмон театр, загъта регионы разамонӕг. Коллективы ма разамындӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, фӕнысан кодта, тагъд рӕстӕджы кӕй райдайдзӕн бӕхты театры бӕстыхайы арӕзтад. Йӕ фӕрцы репетицитӕ ӕмӕ спектакльтӕ цӕудзысты ӕнцонвадат уавӕрты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ аивады къабазы сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕазон ӕнтыстджын архайды тыххӕй театры директор Кокуаты Махарбеджы схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕджы кадджын номӕй. Артист, акробат Къелойты Майяйӕн радтой республикӕйы сгуыхт артисты ном. Цӕгат Ирыстоны кадджын грамотӕйӕ схорзӕхджын кодтой артист-акробат Махъоты Тамарӕйы. Мадзал архайдта театр «Нарты» аивадон разамонӕг Сихъоты Тимур. Милдзыхты Вячеслав Уӕрӕсейы президент Владимир Путины номӕй бузныджы фыстӕджытӕ балӕвар кодта акционерон ӕхсӕнад БТК Групп-ы кусджытӕн. Компани хуыйы сӕрмагонд, стӕй ӕрвылбон уӕлӕдарӕс, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы райдианӕй та ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕн Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг бузныг загъта куыстуаты фӕллойгӕнӕг сылгоймӕгтӕн, Фыдыбӕстӕйӕн ахсджиаг цы архайд у, уый удуӕлдайӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Маймӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды филиалмӕ балӕвӕрдтой 100 курдиаты, се хсӕн медицинон ӕххуыс райсын, реабилитаци ацӕуын, ӕфсӕддон ветеранты ӕвдисӕндар скӕнын, коммуналон лӕггӕдтӕн льготӕтӕ саразын ӕмӕ социалон фиддонтӕ райсыны курдиӕттӕ. Адӕмимӕ фонды кусынц социалон координатортӕ. Уыдоны се ппӕты дӕр рагагъоммӕ ахуыр кодтой. Специалисттӕн сӕ фылдӕр сты ветерантӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты бинойнӕгтӕ ӕмӕ идӕдзтӕ. Фонды куысты хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр цӕмӕй уа, уый тыххӕй дзы кусынц психологимӕ дӕр. Ам ӕххуыс кӕнынц ӕрмӕст сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ бинонтӕн дӕр. Куы хъӕуа, уӕд специалисттӕ хӕдзармӕ дӕр ацӕудзысты. Мӕймӕ фонд бафыста ӕххӕстгӕнӕн хицауады органты ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ ӕмгуыстады дыууын бадзырды. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццӕгӕм июнӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонд филиалтӕ кусынц нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионты. Например, мы помогли... Зӕгъӕм, мах паллиативон медицинон ӕххуыс бакодтам сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕгӕн. Уыд уӕззау цӕф. Уымӕ гӕсгӕ йӕ уыцы ӕххуыс ныртӕккӕ тынг хъуыд. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветеранӕн баххуыс кодтам реабилитацийы техникон гӕрзтӕ самал кӕнынӕн. Ныр та ӕххуыс кӕнӕм ӕндӕр ветеранӕн бирӕархайдон протезтӕ райсынӕн. Нӕ куыст у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй сӕрмагонд ӕфсадон операцийы архайджытӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мызуры бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иу кӕлӕддзагыл банымадтой 2012 азы. Ӕрӕджы та тыхджын къӕвдаты аххосӕй ныппырх хӕдзары сӕр ӕмӕ дон фатертӕм ныккалд. Цӕрджытӕ фарстайыл архайынц, фӕлӕ уавӕр хорзырдӕм аивын нырма дӕр нӕ бантыст. Цӕрджытимӕ фембӕлд Мызуры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бон нал уыди тряпкӕтӕй мӕ тастӕ сӕвӕрдтон, тастӕ дӕр ницуал ӕххуыс кӕнынц. Шифоньер сӕр иууылдӕр скъуыппи, нал у нӕ бон ам цӕрын, мӕ баххуыс нын кӕнут. Тӕрккъӕвдайы фӕстиуджытӕ Бекъойты Аллайы фатерыл фӕзындысты ӕххӕстӕй. Тыхджын дымгӕ бахъыгдардта хӕдзары сӕр. Уынджы куыд уарыд, мидӕгӕй дӕр афтӕ, зӕгъы сылгоймаг. Дон ӕппӕт агъуыстыты дӕр уыд фадхъултӕм. Тастӕ ӕмӕ ведратӕ нал фаг кодтой, дон бахъыгдардта цар, къултӕ, хӕдзары дзауматӕ се ппӕт дӕр. Ам нӕ уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ мӕ сыхӕгтӕ ӕрбаппӕрстой мӕ сӕрмӕ мӕ кришӕйы къам. Мӕ, дам, ма ӕрбацу, дӕ кришӕ дын дымгӕ систа. Мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд федтон диссаг. Мӕнӕ йӕ афтӕ хӕрдмӕ систа, ӕппындӕр дзы кришӕ нал и. Мӕнӕ афтӕ треугольникӕй лӕууы, мӕ йыл ницуал и бетон йеддӕмӕ. Мӕ уынджы куыд фӕуары къӕвда, мӕ хӕдзары йӕ афтӕ фӕуары. Знон изӕрӕй мӕ къӕвда нал и, мӕ мӕ та ма ӕрдӕр уаргӕ кӕны. Девятнадцатый годы скодтон мӕхицӕн евроремонт. Рӕсугъд мӕм уыди, дзӕбӕх мӕм уыди. Мӕ абон бон уынут, уӕхӕдӕг цы уавӕрты цӕрын, уый. Цӕрӕн дзы нӕй, рухс мӕм нӕй, дон мӕм нӕй. Иунӕг резеткӕ переноскӕйы ӕппӕт комнӕттыл дӕр и. Афтӕ цӕрӕм абоны бон, 21 веке. Боныхъӕд бахъыгдардта Мызуры ӕстдӕсӕм корпусы фатертӕ се ппӕт дӕр, цыма цалцӕггонд дӕр нӕ уыдысты, ахӕм уавӕры сты ныртӕккӕ. Уӕдӕ сӕ хӕдзары дзауматӕ дӕр бирӕтӕн нал кусынц. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыгӕй дон ныккалд суанг фыццаг уӕладзыджы цы фатертӕ ис, уыдонмӕ. Ницуал нӕм бӕззы. Нӕ цартӕ ркалдысты, нӕ мебель фесӕфти, ницуал. Ток нӕм нӕй, дон нӕм дзӕбӕх нӕ хӕццӕ кӕны. Сырӕзтӕй дзы фӕлӕууӕн нӕй. Цалынмӕ дзӕбӕх рудзгуытӕ ӕмӕ дуртӕ бакӕнай, уӕдмӕ дзы сулӕфӕн нӕ вӕййы, адӕймагыл хуыфӕг бахӕцы, ахӕм сырӕзтмӕ дзы плесени. Ӕмӕ ам канд иу лыггӕнинаг фарста нӕй, инженерон хызӕгтӕ дӕр базӕронд сты ӕмӕ сты заууат уавӕры. Ивгъуыд ӕнусты фӕндзайӕм азты арӕзт хӕдзар фӕстаг хатт цалцӕггонд уыд 1979 азы. Алы хатт дӕр къӕвда куы фӕуары, уӕд адӕм фӕцӕуынц, фӕхъаст кӕнынц, фӕдзурынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕм мидӕмӕ бацӕуӕн нӕ вӕййы къӕвдайӕ. Ӕддейы дӕр куыд фӕуары, мидӕгӕй дӕр сӕм афтӕ фӕуары. 2012 азы та ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл. Уый тыххӕй йӕ бындурон цалцӕджы программӕмӕ бахӕссӕн нӕй, цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, рӕстӕгмӕйы цалцӕгыл. Уый та хъуамӕ бакӕной муниципалитеты хардзӕй. Хъуамӕ сын ног хӕдзӕрттӕ дӕттой, фӕлӕ нырма сӕ программӕйы включить нӕма скодтой. Мӕйӕр арвыстам сӕ мах министерствомӕ дӕр сӕ гӕххӕттӕ, хӕдзар гӕххӕттӕ. Мӕйӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд сын включиться скӕнсты программӕмӕ уӕд. Йӕ раразгӕ та крыша райдайдзысты ацы къри. Мӕ хъама иумӕ фӕуой арӕзт. Ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц у 370 000 сомы. Фӕрӕзтӕй ма сцалцӕг кӕндзысты ӕстдӕсӕм хӕдзарӕй уӕлдай нудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм хӕдзӕртты сӕртӕ дӕр. Гукаты Иринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры дарддӕр цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ, куыстытӕ уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц цалдӕр уынджы. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынгыл ныридӕгӕн байтыдтой асфальты фыццаг таг. Фарон уым райдыдтой доны хӕтӕлтӕ ивын. Къодойы фырты номыл уынджы та сӕвӕрдтой бордюртӕ, ам дӕр хӕстӕг рӕстӕг бавналдзысты асфальт ӕвӕрынмӕ. Ног къуыри куыстытӕ райдайдзысты Ленины уынджы, фӕззӕджы цалцӕг хъуамӕ фӕуа. Бирӕ фарстатӕ нӕм ис нӕ уынгтӕ срӕсугъд кӕныны тыххӕй, асфальт сӕвӕрыны. Ныртӕккӕ бирӕ уынгты кӕм хъавӕм кӕнынмӕ, уым бордюртӕ баивтой. Азы кӕронмӕ нымгъуыд кӕнӕм фӕуынын уыцы фӕндӕгтыл, кӕд нӕ ӕрдз бауадза, къӕвдатӕ та нӕ уара, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕуыдзыстӕм ноябрмӕты. Университетты хсӕн студентон экспедициты программӕ «Открываем Россию заново» дыккаг къӕпхӕны уӕлахиздзауты ӕвзӕрстыты хыгъдмӕ бацыд Цӕгат Ирыстон дӕр. Ӕппӕт бӕстӕйӕ 15 адӕймагӕн сӕ бон у Цӕгат Кавказмӕ ссӕуын ӕмӕ сӕрмагонд картӕйы арӕзтады бацархайын. Уый ӕххуыс уыдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылдмӕ балцы чи ссӕуа, уыдонӕн ӕнцонӕй ӕмӕ пайдаимӕ сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Экспедици «Карта гостя Кавказа. Концепция программы лояльности» бацархайыны фадат ис Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндоны студенттӕн 35 азы онг кӕуыл цӕуы, стӕй маркетинг ӕмӕ пиары, туризмы, социологи ӕмӕ культурологийы къабӕзты специалисттӕ чи сты. Балцы сӕйраг нысан у туристон инфраструктурӕ сбӕрӕг кӕнын, афтӕмӕй уазӕджы картӕйыл концепцийыл бакусын. Уый руаджы фидӕны бӕлццӕттӕн ӕнцонӕй араздзысты сӕ балцвӕд. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.